Byenveni ankor enn fwa, e aprezan in ler pour nou topik konversasyon pour ozordi. E mon annan plezir ozordi bomaten pour akeyir Father Eric Léon ki zwenn nou. Bonzour, Father, konman sa va? Bonzour, bonzour Barbara, mon byen. Bonzour tou dimoun dan lakour e partou. Mersi. Ou byen bomaten? Wi, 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 byen bomaten. Mon'n lev granmaten parey mon labitid. E vwala, mon dimoun granmaten. OK, Father Léon, byenveni dan nou progranm ozordi. Nou konnen pour dir apartir Dimans, nou antre dan Semenn Sent, dapre krwayans Katolik, byensir, kot apre nou annan Vandredi Sen, kot abitye annan bann gran, gran pelerinaz ki ganny fer, e byensir Dimans Pak, kot bokou dimoun, mon krwar, i pran sa, pour mwan, mon pran Easter oubyen Pak, premye lafet apre, byensir, nesans, akoz i en gran delivrans pour lemonn ki'n arive. Petet egal avek nesans Zezi Kri, nou kapab dir. Me i en lafet ki nou abitye selebre li dan bann gran lanpler. Nou konnen, Seselwa, nou en nasyon ki pri bokou, nou fer li dan en gran lanpler, me sa lannen avek sitiasyon COVID-19, ki pa'n prevwar, byensir, e konmdir koze in pran nou tou dan en pe lezir ditan, dan en pe fernwar, kot, konmdir koze nou ti pe manze, bwar, san realize pour dir en sel kou tou keksoz ti pou en stop. E lemonn i koumsa ozordi. Dabor pour nou konmanse avan nou al lo nou bann servis ki pou annan, petet, ou konman en dimoun spirityel, ou priy en kantite, ki mannyer zot Legliz Katolik, ki mannyer zot pe get sa sitiasyon COVID-19 dan lemonn, konmsi, ki mannyer zot enterpret sa? Me pour Legliz, mon krwar ki Legliz i annan en lot regar ki zis lasyans kalkil. Mon apel sa en regar lasazes, en. E byensir, ler ou annan lasazes, ou bezwen osi pran distans, ekoute, konpran byen ki pe pase. Kekfwa osi, dekouver ki Bondye pe dir nou la, ki larepons nou bezwen donn li, ki way forward. Epi rapel nou bokou keksoz ki Legliz lontan pe dir, en, nou lemonn i frazil, lonm i pa Bondye, epi nou bezwen respekte lakreasyon, ki bezwen annan lekilib dan lemonn, epi lasoufrans, lanmor, i en gro, gro kestyon, en, e lamaladi, ki sa i vedir? I annan en rezon. Mon krwar Legliz i la pour reponn akoz, i annan why, i annan tou sa la. E anfendkont, larepons ki vini la pour dir, be war nou, imen, later, liniver, Bondye i kontan nou bokou. Bondye i kontan nou bokou. E i anvi ki nou kontan li. Kontan li vedir respekte li, respekte lezot, respekte bann kado ki nou'n donn li, epi vey lemonn, vey lo lakreasyon, konn partaze, pardonnen, viv parey li. Mon krwar, par deryer tou sa la, Legliz i annan en parol for pour rapel nou ki nou devret ete, en? E ki lemonn i devret ete, lekel li sa Bondye ki kontan nou, e ki Bondye pa vin pini nou, me Bondye, si i permet keksoz arive, se pour nou sanz nou leker, pour nou vin pli pre ek li. I pa anvi lanmor peser, me i anvi ki nou viv, en. Mon krwar, par deryer, i annan en parol lasazes ki nou bezwen pe vwar ladan. Be, mon pa pe fer lektir Labib la, en, me selman mon pe, konmsi koze, reflesir lo sa bann sitiasyon ki pe arive. Si nou go back dan Ansyen Testaman, dan parol Bondye, ti annan en letan kot Bondye ti pini Faraon, bann pep Lezip laba, akoz i ti pe persekit son bann pep, i ti annan bann, anfet, bann, nou apel sa bann keksoz ki ti pe arive avek zot, en. Bann curse ki ti pe arive, parmi ti annan kot bann firstborn ti pe mor. E ozordi, ler nou get, plizyer lannen apre, nou vwar se plito nou bann dimoun aze ki pe ale. Letan mon asize, mon sey konpran sa, mon sey priy Bondye, mon dir, Bondye, ed mwan konpran konmsi vreman kwa ki pe arive. Avan sa, ou ti pran bann firstborn, e ozordi nou pe vwar bann dimoun aze ki pe kit sa monn. Ki sa mesaz? Petet nou in fer refleksyon lo la, deep spirityelman pour konpran kwa ki pe arive? Dan Lexode, i annan sa pasaz kot, pandan lapes, par egzanp, epi parmi sa 10, se malediksyon ki pou pase pour Lezip, taler kekfwa nou kapab koz lo la. I vre, dernyen, ti annan sa zistwar bann premye ne. Premye ne ki vedir sa? Lavenir. Bon? Ou bann firstborn, i vedir sa ki ou annan premis ki garanti ou lavenir. E Bondye pe dir, be si ou pa pe ekout mwan, ou napa lavenir. Wi? Lezip, si ou pa pe obei mwan, si ou pa pe an lyen ek mwan, ou lavenir koupe. E pep Izrael pou ganny sove akoz zot pou avek Bondye, e zot lavenir pou garanti. Me ou kestyon i enteresan, ozordi bann dimoun aze, pa zis lavenir ki enportan, me nou lepase. E bann dimoun aze, zot la pou rapel nou, pou fer memwar nou pase ki byen, byen enportan. Akoz lemonn ozordi, nou annan tandans pou oubliye osi memwar. Dan Labib i dir, fer memwar Izrael, rapel. E bann dimoun aze, zot annan sa trezor, zot annan sa, dan zot sa leritaz spirityel menm, ki si perdi en sel kou, dan Sesel nou war sa, en, be i vin en dezas, ou war. Donk, ki nou perdi nou firstborn, ki nou perdi bann dimoun aze, tousala i de bout ki vreman enportan pou ki lonm i viv byen. Savedir, endirekteman, en mesaz tre, tre for ki lemonn i merit pe tire atraver sa lepidemi ki pe tap nou. E osi, nou ti toultan krwar pour dir lemonn pa kapab fonksyonnen si nou lizin pa pe marse, nou loto pa lo semen, nou avyon pa pe anvole, nou pa pe al travay dan biro. Nou ti toultan krwar sa, nou ti konmsi koze glued avek sa bann panse, sa bann konviksyon. Me ozordi nou vwar pour dir, yes, we can do it. Petet ankor la, ki refleksyon ou ava annan pour bann dimoun dan lakour? Mon konnen petet lemonn antye pa pou, petet pour nou, nou Seselwa, kwa ki leson ankor ki nou tire? Me sa konsepsyon ki lemonn pa pou marse si nou pa travay 7 lo 7, me fek vini a. Fek vini lo later sa. Konmsi ti annan bokou letan, mwan mon rapel ki nou kapab viv dan lakour avek minimum ki nou annan, ou war? Ki mannyer sa in enpoz lo nou ozordi ki tou keksoz i vit, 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 larzan, larzan, biznes, annan bokou, annan bokou. E sa in ganny enpoze lo nou tou, ou war? E la ler sa i stop en kou, vin rapel nou en keksoz pour dir be i annan en zafer ki pa tro bon la, ou war? E to ou tar ti pou annan en crack. To ou tar, kekfwa la in ariv boner pour ki pli tar i pa vin pli katastrofik, en. Be akoz sa ritim ki lemonn in antre ladan kot nou pa rod lesansyel, konmdir Labib i dir, nou pa sov nou lavi, me nou sey sov nou lekor, be i danzere, ou war? Mon krwar ki sa stop i permet pour nou retrouv lesansyel, pour nou rewar nou. Pour nou rewar nou nou menm. Mwan mon kontan en boug ki abitye pas son letan devan screen televizyon, get foutbol. I dir, me mon pa konnen mwan pour fer. I annan keksoz ou bezwen fer. Reget ou en kou. Repran ou lavi dan ou lanmen. Konpran? Sa foutbol i en zidol sa. I fer oubliy ou, i fer oubliy ou fanmir. Reget ou, epi servi sa letan pour poz kestyon, me mwan ki mwan, akfer mon pe viv lo sa later? Ki rezon lavi? Mon bann dimoun ki bezwen mwan, ou war? E tou sa ki mon annan, mon pe mazin zis mwan, ou war? E kekfwa, i fer refleksyon, i dir, be pa mal reelman, en? E enn ler i fer mal pour reget nou. Konpran? Mon krwar bann dimoun kekfwa ki panik, se bann dimoun ki difisil pour zot pran letan pour zot menm e pour reget nou, pour nou analize, pour nou repozisyonn nou, pour aksepte ki nou frazil, pour aksepte ki nou pou mor en zour. Nou pa pou mor korona, nou pa pou mor kisi, nou pou mor. E sa i en laverite, i en fe. E ler selman nou pe sey viv dan en rev konmsi sa pa egziste. Konpran? Be petet dan sa bann sitiasyon koumsa la, ki pouvwar lapriyer i annan? Konmsi ki mannyer lapriyer i kapab rekonfort nou, oubyen refer nou, konmsi koze, retourn sa dimoun ki Bondye i anvi nou vini, annou aret materyalistik, annou aret mazin detri nou prosen, annou mazin imen, annou mazin nou lavenir, annou mazin later dabor, mon kapab dir later, annou mazin Bondye par lao tou, akoz avan sa sitiasyon, mon krwar tou dimoun ti pe mazinen pour li annan larzan, pour li annan isi, pour li, konmsi byen rar nou ti pase pour nou dir, annou asiz an fanmir, kou napa priye, e petet ankor la ki ou krwar pouvwar lapriyer i kapab annan, mon krwar letan sa sitiasyon i fini, byen, evantyelman i pou fini, eski nou imen nou pou ganny konpran, nou pou go back to our senses, nou pou sanze, nou met Bondye premye, nou met nou fanmir premye, larzan dernyen, ou krwar i pou annan en sanzman? I bezwen annan, i bezwen annan. Ti annan en bib en zour, i pe vizit son lakaz, e i war tou bann difil bib, difil ki li'n mete, i pe gete, i pe gete si i for. E tou sa ki in mete, i war i for, i aranze kot in kase. Epi i war en difil ki pe tenir son lakaz ki mont anwo ziska dan lesyel. I dir, "E, sa dife la pa mwan ki'n mete a." I get sa dife, i gete, i dir, "Be si pa mwan ki mete, fodre i sorti avek mon lakaz." Alor sa bib, i mord sa dife, i mord sa dife, i kase, kase, kan ler i kas net. E son lakaz, i savir lo li, i pri dan son prop lakaz, i mor. Mon pe reponn ou a kestyon, mon dir ou, war lapriyer la, lapriyer, i konsern larelizyon, i relye nou avek en keksoz ki bokou pli for ki nou e ki nou bezwen. E si nou pa priye, nou parey sa bib ki pe anpay nou, war. E lapriyer, larelizyon, i donn nou en lenspirasyon, i tir nou dan nou menm, e i donn nou bann lafors ki nou bezwen, akoz nou, nou bann dimoun osi spirityel. I annan dan nou en dimansyon ki materyel pa pou zanmen satisfe, war. E lapriyer, i vre, i sov ou. Lapriyer i sov ou, en. E lapriyer i met ou anba prezans Bondye, parey en psom i dir, anba son lezel menm, war. E si ou aksepte pour ou antre la, menm si ou mor, lanmor pa en problenm. Menm si ou mor, menm apre lanmor, akoz ou lapriyer, Bondye pou sov ou, i annan en fason li. War. Be ou krwar petet la, dan sa moman la, kot nou ete legliz katolik, i spirityelman for, zot annan krwayans, zot annan konfyans, zot annan lafwa, plis ki zanmen dan Bondye? Mwan, mon krwar dan sa lemonn, i annan keksoz ki'n arive ki byen, byen enportan, se ki Zezi Kri in vin parmi nou. E i la avek nou. E lefe ki i la, se sa lafwa legliz, en, nou pa tousel. Zezi in pran laser imen, in vin en om, e tou om, tou dimoun i konsern li, e i dan tou dimoun. Zezi i dan osi lakreasyon, war. E mwan, mon krwar akoz sa, e nou bezwen met nou konfyans dan Lesenyer, legliz pa per li. Konpran? Akoz nou konnen ki nou Sover i la. Legliz i kapab fay, mal, pe mor, feb si i le, me nou lafwa, nou konnen. Plis ki lafwa sa, i en garanti, i en lesperans, konmdi Sen Pol. I en fe, i konkre, nou konnen ki'n arive, Zezi Kri in vin parmi nou, in viv parmi nou, in montre nou ki la, in donn nou, in montre nou ki kontan nou, in mor pour nou, in resisite, e i dir, "Mon pou la avek zot toulezour ziska lafen letan." Se sa lafwa. Epi i annan bann pratik, byensir, ler ou dir legliz katolik, i annan defwa nou mazin zis sa bann siny ki pase, me nou pa pe war fondman nou lafwa. Fondman nou lafwa se rankontre Lesenyer Zezi e les nou ganny sove, libere par son prezans. E viv sa relasyon entim avek li. Bon, krwar i annan en ta leson pour nou tire dan sa sitiasyon COVID-19, Father Léon. Ozordi bomaten, zis menm mon vini, mon pe lir dan nouvel kot i annan Lanmerik. Lanmerik en pei kot i annan en ta dimoun ki annan larzan, milyoner, larzan pa konnen ki pou fer avek. E ozordi, sa pei kot i sipoze annan bokou milyoner, son bann ners pe fer protestasyon pour zot ganny en mask ek en legan pour zot travay. Ou kapab zis mazinen konmsi, mon krwar si bann Ameriken ti annan, zot ti kapab reflesir, come down to zot senses, zot ti pou war en gro mesaz ki Bondye pe pas zot la. Akoz si tou sa larzan ki ou annan, ou pa kapab aste en mask ek en legan, alor se annan keksoz vreman pli profon la ki mon krwar ou merit travay lo la. Me nou a zis priye ki, konmdir koze, lapriyer ava ini nou e ava anmenn sanzman dan sa sitiasyon. E nou pe al antre dan Semenn Sent apartir Dimans avek Dimans Ramo. Father Léon, eksplik nou ki mannyer Katolik aprezan zot pou fer sa bann servis pour ki nou evite annan sa gran group dimoun, social distancing ganny practice e evit bann evantyalite dan sa sitiasyon COVID-19. Me premyerman, ti a bon ki nou rapel ki premye gran lafet dan legliz, se lafet Pak. Lafet Pak i leker, i leker tou lafet. E premye fwa dan lemonn ki Pak pou ganny selebre kot nou pa pou an deor, me nou pou kot nou. Mon dir, kekfwa premye fwa ki Pak pou retourn parey premye Pak. E zour premye Pak, kwa ki ti arive, mon krwar dan Lexode sapit 15 sa, bann dimoun ti ganny demande pour zot met zot an fanmir dan zot lakaz, dan lamezone la. An fanmir, antre anndan. Ekout byen, premye Pak la. Exodus 15. Wi, wi, dan Lexode, wa. Antre anndan kot zot. E la, pran en anyo, griye, manze, pran son disan, met lo lento laport, akoz pou annan lanz maler ki pou pase. E si ou pa andan, si ou pa'n ganny proteze avek Bondye, be la, i danzere pour ou. Epi, selebre Lapak. Fer sa en memoryal. Partaz dipen antre zot. Partaz dipen azim, savedir dipen san lev. Manz zerb amer. Baton dan lanmen, sentir ou sang dan leren, sandal dan lipye, akoz ou pe al pass over. Ouswa, akoz Bondye pe vin pass over lemonn. Ou war premye fwa, Pak 2020, i premye Pak ki nou retrouv nou orizinalite, sa lafet. Ou war? E ki nou ti pe selebre toulezan, me kekfwa nou pa pe viv li dan son domenn, ou war? E mon krwar ki Bondye premyerman i sov nou dan nou fanmir la. E ansanm, retrouv nou la. E fer sa vin en memoryal, mon sel avek zot, sa lalyans sa. Nou annan en lalyans, e fodre sa i ganny pratike koumsa, sinon lanmor i pase, lanz lanmor. E sa zour, Lesenyer pou vin pase pou delivre zot, e zot osi pou fer le pasaz de lesklavaz a la liberte. Wi, mon krwar nou bezwen konpran sa premye sans la pour nou konpran ki nou pe al selebre. E otour Pak, prezan, i annan tou sa bann lafet ki anmenn nou ladan. I annan Karem ki konmans prepar nou depi a lon term, prepar nou leker, konmans rapel nou. Epi plis nou arive la dan Semenn Sent ki konmans avek Dimans Ramo, e nou pe al viv ki mannyer Zezi li, i pran lafet Pak Zwif, e i fer sa vin pour li, e i montre nou ki lafet Pak Zwif ti zis en portre ki pe al anons nou vre Pak. Vre Pak, finalman, se pa disan zannimo ki sov nou. Parey dan letan ansyen. Se disan le Fils de Dieu. E sanmenm la Zezi pou pran son disan, pou dir, la, la, pran sa, sa dimoun ki bwar mon disan e manz mon lekor pou ganny lavi eternel, e mon pou pardonn zot atraver disan. Alor, Zezi pou antre Zerizalem Dimans ki pe vini, Dimans Ramo, nou pou selebre sa gran lafet ki nou abitye selebre. E lontan nou ti selebre li an prosesyon, nou vin kot legliz, lakominote, le krwayan. Me la nou bezwen antre dan nou kominote pli entim. E wi, legliz domestik, i premye legliz la. E la, nou pe demande ki bann dimoun, lanmes pour lo televizyon e lo radyo, prepar zot Dimans Ramo, prepar zot brans ramo, dabitid. Zot kapab osi rod enn pour zot zanmi, rod enn pour en dimoun ki malad lo lili, rod enn ki en dimoun ki etranze, en dimoun ki'n mor, ki zot konnen, met li la, fer bouke, kapab pour nou viv nou lanmes. Epi pandan benediksyon, nou viv sa brans ramo, ki nou pou kit kot nou, konman en siny ki nou osi nou pe akeyir Zezi kot nou. E Zezi, get mannyer i pou vini, pa pou vini an pwisan, parey bann ki annan larzan pwisan lo en seval, i pou vin lo en bourik, enb. Epi sa zour nou pou kriy Ozana. A bon, Ozana i byen for dan Labib, akoz Ozana, son rasin, i vedir, silvouple Bondye, sekour nou. Son rasin sa mo i vedir sa. Ler nou kriy Ozana. E menm nou, rapel nou osi, nou, ler nou pou pran nou ramo Dimans, rapel nou, be nou menm nou ki kriy viv nou lerwa, e nou menm nou ki pou kriy amor, amor, krisifye li. Dimans prosen, Dimans Lapasyon. Kot nou pe viv de levennman an menm tan, kot nou akeyir Zezi, me an menm tan nou pe trayi li. E rapel nou sa. E kekfwa, rapel nou pour nou osi antre dan lapasyon sa monn. Lemonn i dan lapasyon, la, dan soufrans. E menm si nou an bonn sante, nou bezwen, parey Zezi, nou bezwen partisip dan sa soufrans lemonn la. Pa les li tousel. La pour Dimans Ramo. E apre, zot annan Semenn Sent e parmi bann aktivite, annan Vandredi, Vandredi Sen. Vandredi Sen. Epi nou pou antre la dan Semenn Sent. Semenn Sent, se sa gran lasemenn ki pou anmenn nou ver Pak. Mwan, mon konseye ki Lendi Sen, Mardi Sen, Merkredi Sen, fer nou demars konfesyon, demann pardon. I pran letan penitansyel la, demann pardon pour lemonn, pour nou menm, pour nou fanmir. Rekonsilye nou dan lakour la. Kekfwa i annan keksoz ki nou'n fer, ki'n bles lezot. Pran letan silans pour nou met nou azenou en kou. Pour nou demann pardon pour nou fanmir, pour nou, nou annan keksoz la nou bezwen demann pardon. A 3 zour la, kekfwa nou pa pou ganny sans konfese, be priye, e zene, fer kado en keksoz, e met nou dan leta penitan. Penitan, i vedir kri o sekour. Apre, Zedi Sen, i sa zour kot nou antre dan Triduum Paskal. Triduum Paskal, sa ve dir 3 zour de Pak. Pak i pa zis en zour, li en gran levennman, wa. E Zedi Sen, sa zour, bann per, Lepap in anvoye sa selebrasyon kot nou renouvle nou ve, wa. Me Zedi Sen aswar 7 er, pou annan lanmes lo radyo ek lo televizyon. E sa zour, nou pou selebre la dernyen senn. Kot Zezi ti donn, ti pran son manze avek nou, e ti donn nou Lekaristi, ti dir nou, mon pou la avek zot, fer sa an memwar de mwan. Dan lakour, pran en bout dipen, met dan en lasyet parey la, nou met nou ansanm, pour nou viv lanmes, pour nou ofer Senyer sa dipen la. Kekfwa apre nou pou partaz sa dipen antre nou, ouswa anmenn kot en dimoun malad, ouswa met li la, dan nou kwen lapriyer, pour nou rapel nou. Kekfwa pour nou viv sa moman la, Zedi Sen entans. E lanmes Zedi Sen i fini en pe dan drol li. Akoz Zezi pou sorti la, dan silans, pour al dan zarden Getsemani. E Vandredi Sen, Vandredi Sen, nou abitye viv nou semenn krwa, i annan ki konmans byen granmaten, i annan ki fer lazournen, be nou kapab fer semenn krwa dan lakour, nenport ki ler, plizyer semenn krwa, avek vwazen ki la, me nou gard nou distans, byensir, e nou vey nou byen, e nou priye, nou kapab osi, sa zour, fabrik en lakrwa, tou dimoun, pour ki 3 er apre midi, ler nou selebre lapasyon, lamor de Zezi, depi midi ziska 3 er, Zezi pou lo lakrwa depi midi ziska 3 er, pour nou viv sa moman la avek Zezi, e pour nou viv avek tou sa bann dimoun ki pe mor aktyelman. Byen, byen enportan sa. Konmsi pour nou dir ki sa bann lanmor i pa anven, akoz Zezi in mor avek nou. E Sen Pol i dir, si nou mor avek Zezi, avek li nou pou viv. E mon krwar Vandredi Sen i pou en gran siny senbolik pour nou, depi midi a 3 er, pour viv lapasyon e lamor de Zezi. Zezi in aksepte mor. E pour bann dimoun ki pe mor la, pa per, Zezi in mor osi. Wa? E dan son lanmor ki nou pou antre dan lavi. Apre nou pou viv sa gran silans la, Vandredi Sen, epi nou pou ariv dan lazournen silansyez, dan lazournen pli silans dan lemonn, se Sanmdi Sen. La nou dan vag la, nou pa konnen ki'n arive, Zezi in mor, epi nou, lemonn, nou, aktyelman nou an karantenn, i parey nou dan Sanmdi Sen. Nou pa konnen ki nou pou fer, nou'n perdi, nou nepli pratike, nou la kouma dan vid. Epi aswar, pandan lanmes, nou apel Veye Paskal, la grande messe, la nou pou selebre larezireksyon Zezi. Dan fanmir kot nou, rod sakenn en labouzi. Met en labouzi en pe pli gro, alim li, ler i pou alimen, pour nou realim nou labouzi, pour nou renouvle nou batenm, sa pasaz ki nou'n fer, sa Pak. Nou alimen e nou priy ansanm, nou fer nou profesyon de fwa ansanm, epi nou pa bliye pour nou mark byen sa lapriyer Notre Père ki rapel nou ki nou zanfan Bondye, e Bondye i nou papa, i avek nou, i pa'n kit nou. Apre Dimans Pak, pa bliye, i en zour kot nou selebre lavi, larezireksyon. Rod en fler, fabrik en fler, epi prepar en bon manze, manz byen an fanmir, Dimans Pak fodre nou fete, akoz Zezi in resisite, e si nou antre dan sa parkour, nou pou viv Pak byen e i pou renouvle en pe nou lafwa, nou legzistans, sans nou lavi. E pa bliye osi ki Dimans apre, i Dimans Mizerikord, le grand pardon, prepar nou pour sa. Mon rapel zot osi ki toulezour, midi, 6 er menm, 3 er, priye Notre Père pour nou an solidarite avek tou lemonn. Priye, priye, dir Bondye, Papa. Repri sa lapriyer, Bondye, Notre Père, pardonn nou, donn nou, vey nou kont lemal. Korona i en mal. I en mal. E ozordi nou konnen ki savedir en mal. En mal, savedir i la, i pou touy ou. Wa? I pa vin zwe ek ou, i pa vin zwe ek ou, li. E nou dan sa sitiasyon, e Bondye Papa ki kapab delivre nou kont lemal. Epi pa bliye bann dimoun dan lakour, rod zot parol Bondye sak zour, i annan tou bann lektir ladan toulezour, e parol Labib ladan, tou bann dan zot distribisyon ki zot abitye rode, pran kontak pour zot ganny zot liv, pour zot swiv lanmes avek nou, pour selebre byen lafet Pak. Savedir tou sa bann servis ki ou pe dir mwan pou an direk lo televizyon e lo radyo SBC? Wi, wi, wi. Savedir Dimans Ramo, i pou annan direk la, an 9 er bomaten, lo Telesesel ek radyo, ek televizyon, SBC One e radyo. Apre, se trwa bann servis, toulezour, pandan de fwa. Pandan lo Telesesel ek SBC 3. E menm en pe lo radyo. Vey byen a bann ler pour zot kapab viv zot lanmes avek nou. E mon le dir par la, ou war toulezan ler nou selebre Pak, i annan lakominyon spirityel ki pase dan lemonn. Partou dan lemonn, tou bann dimoun, nou ansanm nou, spirityelman. Me sa ki nou, menm si nou pa pe santi ki nou dabor kanmarad, nou enn nou. E sa ozordi vin rapel nou pour dir, be nou an kominyon avek lezen lezot, pour nou fer sa pasaz ver lavi avek Bondye. Father Leon, mon annan dimoun ki'n text mwan, i dir nou kapab toudmenm demann pardon nou pese direkteman avek Bondye. Alors, pa bezwen petet dan sitiasyon kot bann pret pa pou, nou fer social distancing, nou toultan kapab demann Bondye pardon nou pese, non? Wi, wi, wi. Me pardon, i en keksoz ase drol, en. Ou kapab bles mwan, ou demann Bondye pardon dan ou leker, me selman ou pa'n vin dir mwan nanryen. Konpran? Pardon fodre konplet, en. Epi pardon fodre en lot dimoun i vin dir ou, i vin anmenn sa pardon kot ou. Pardon, ou pa aste ou menm. Ou pa pou kapab pey li ou menm. Fodre ki annan en lot ki vin konfirm avek ou ki ou pe ganny pardonnen. E rol pret dan pardon, i pa la pour ziz ou pese, li kont ou pese. I la pour li vin dir ou ki ozordi Bondye pardonnen. E ou bezwen ganny sa parol, sa konfirmasyon par en lot. Bokou dimoun, zot pa pe konpran sa, zot krwar pour dir, a, nou pa vin konfese kot en per, sepa kwa. Non, rol per, se vin reprezant Bondye ki vin dir ou konkretman, mwan, Bondye, mon pardonn ou. E ou bezwen tande sa. Si ou pa tann sa la, pardon pa konplet, ou pa'n ganny pardonnen, pardon fodre, pardon i en don ki ou ganny par en lot. Ou pa ganny li ou menm. Wi, fodre annan de parti. Wi, fodre annan de, fodre annan enn ki pa ou. Konpran? Sa menm Zezi in vin par Bondye. Konpran? Fodre annan en anvwaye ki vin konfirm ou pardon. Sinon, i pa konplet, e ler i pa konplet, be i pa pardon. Be zot bann pret, zot, ki mannyer zot, ki zot pou pe fer pandan sa bann letan, eski zot pe fer social distancing, zot pou pe priye, ki mannyer zot pou pe partisipe? Mon pa tro konn lezot pret mannyer i fer, mwan, an tou ka, mon travay, se travay avek bann malad lopital. Depi mon'n tande, depi byen komansman lannen, mwan, ki annan sa viris la, mon'n byen trakase, e deza la, mon dan lapriyer, en. Akoz menm si annan sa, menm si napa la, toulezour mon avek malad, mon avek dimoun ki pe mor, dimoun ki bezwen atansyon, mon lopital. E mwan, mon pa pou dir ou ki mon viv, mon bann lanmes toulezour, mon kontinyen fer. Epi lapriyer i vin pli entans, epi mon annan bokou letan pour priye, en, erdtan, en, lapriyer pour lemonn, pour demann Senyer pour apez nou lafreyer, pour vin avek nou, pour fer nou konpran sans. Epi zene, en, annan bann zour ki mon zene, mon pran lazournen antye, san manze, pour lapriyer e en sakrifis. E mwan, mon krwar en per, i pa sa ki i fer ki enportan, se sa ki i ete. En per i la konman en temwen, li. Konpran? Ler nou pe get li konman en dimoun ki fer bokou keksoz, non. Se son prezans, i la pour rapel nou ki Bondye i la. So, savedir, avek sa sitiasyon viris korona, sa bann servis petet i ganny fer sa lannen de fason spesyal, me toudmenm, ankor met bokou lenpak osi lo bann ki malad, bann ki pe travay, e petet lo sa sitiasyon osi aktyel dan lemonn e dan Sesel. Wi, mon rapel sa gran lapriyer Vandredi Sen. Vandredi Sen, i annan 10 gran lapriyer kot bann kretyen i azenou, zot debout. I fatigan sa lapriyer. E i annan enn sa lapriyer ki priye pour protez nou kont fleo, lapes. Tou le Vandredi nou fer sa, en. Nou priy osi pour nou bann sef deta, pour bann Zwif, pour bann dimoun ki pa krwar dan Bondye, konpran? E sa i rapel mwan en sel kou, mon dir, be, tou nou lapriyer dan bann Vandredi Sen la, ler nou pe sipliye la, la i annan en meaning for, en? I annan en meaning for, mon krwar mwan, en? Mwan, mon krwar sa Pak sa lannen la, i en Pak signifikatif, en? E get byen, lemonn antye pe selebre Pak. Lemonn antye dan karem la, en? Lemonn antye dan karantenn, konpran? E anvi, pa anvi, pa anvi, ou pou pase dan karantenn, konpran? La, konpran mwan vini? Pak lannen pase, i annan ti pe marse dan loto. Dan gro Vandredi Sen, i annan pe fer lanmizik, i pa konsern li, i pa enterese. Ouswa pe get son foutbol, lo piknik. Me sa lannen, konmsi Bondye permet nou pour nou viv sa letan de gras, mon apel sa, bon. En letan favorab, kot Bondye pe rapel nou ki i la avek nou, e ki nou bezwen desir nou leker, pa desir nou vetman. Anmenn nou leker kot li. E kot li nou ganny sove. I paret mwan, mon en dimoun ki petet i dir, li, pour benefis bann dimoun ki aletranze, keler sa bann servis pou pase lokal pour zot kapab swiv aletranze? Alor, Dimans Ramo, i pou 9 er bomaten isi. En? 9 er bomaten, pa pou konnen keler GMT apepre? Non. I pou 3 erdtan, 3 erdtan apre. 9 er, savedir pou midi GMT? Oubyen nou ki par devan? Nou an avans, nou. Lerop la. Nou pe koz, nou pou an avans. Wi, par egzanp, pour Lerop. Savedir zot pou 3 erdtan avan. 6 er bomaten. 6 er bomaten. Wi, wi, si zot anvi swiv, wi. I pou 3 erdtan, 3 erdtan menm, mon krwar. Zedi Sen, i en lanmes ki toultan fer aswar, li. I pou fer 7 er diswar. Savedir 3 erdtan avan. Apre, Vandredi Sen bomaten, pou annan 10 er bomaten, 10 er bomaten. E Vandredi Sen, sa ki vreman enportan Vandredi Sen, se venerasyon lakrwa, ki fer 3 er. Li son ler i fiks 3 er isi, en. 3 er, i pou annan lo SBC 3, lo Télé Sesel epi lo radyo. Konmsi i annan bann posibilite. Veye Paskal, li pou fer 8 er diswar aswar. Sanmdi Sen. Sanmdi le 11. Apre, Dimans Pak, i pou 9 er bomaten isi. Voilà. Kekfwa nou kapab met en bann pour ki bann dimoun pase lo televizyon, pour ki bann dimoun i rapel. Zot konnen, kapab swiv. Akoz mwan, mon ganny anvoye konmsi pour averti ki mannyer nou kapab prepar nou en pe an avans la, pour ki nou pa viv dan en flou, me nou sezi sa moman la. E pou annan ankor kekfwa bann emisyon ki pou ed nou antre byen ladan. Be, par egzanp, pour bann dimoun ki kontan fer zot pelerinaz le Vandredi Sen, eski zot pe ankouraze, par egzanp, de, trwa, i deside, mon pa konnen, mont al lo Montanny Trwa Frer, al priye, konmsi ki fer sa pelerinaz, zot pe ankouraze, oubyen parey lotorite pe dekouraz dimoun pour fer? Lalwa i dir ou pa plis ki kat dimoun, e sa, ou napa drwa kase. Akoz nou bezwen annan en serten disiplin la, en, e la i ganny enpoze lo nou. Pa plis ki kat dimoun, e menm si ou al kat dimoun, en serten distans ki ou bezwen fer. Me selman, pelerinaz, i pa zis en deplasman fizik, pelerinaz i en parkour enteryer sa. Ou kapab pe marse, al Trwa Frer, fer ou pli gran montanny si ou le, me si enteryerman ou pa pe al dan profonder, ou pa pe fer en parkour, i pa vo lapenn ou pelerinaz. Fizikman ou la, me spirityelman ou absan. Konpran mwan vini? E pelerinaz i vedir, be, sa parkour enteryer ki nou bezwen fer. Byensir, nou kapab, ler nou pe marse, sa i en senbol, i en siny ki nou pe fer en parkour, me en semenn krwa, i pa zis sa marse avek lakrwa, ki ou pe donn nouvel ek dimoun sa. Ou pa pe fer semenn krwa la. Semenn krwa, se en parkour enteryer, kot ou pe zwenn Zezi avek son lakrwa, vreman. Savedir, dan plas fer sa pelerinaz marse, parey nou abitye fer, nou kapab zwenn kot lakrwa, parey ou'n dir, lir bann vers dan Labib, spirityelman, nou fer sa pelerinaz spirityelman, kot, parey nou dir, pli ou spirityelman for, ou pli for dan tou sitiasyon lavi. OK, petet pour zot bann pret, zot ti annan sa rasanbleman ki normalman zot abitye fer avan Pak, ki vreman pou arive la, eski zot pa pe fer, ki pou arive? Toulezan i annan en lanmes ki Zezi in mete, Zedi Sen, Zezi ti fer en premye lanmes, nou apel sa, i ti konsakre sa zour bann pret pour selebre Lekaristi. E sa lannen, nou abitye fer sa dan Merkredi, nou. Sa lannen, in ganny lord, nou pou fer li an Septanm. Sa i pa en obligasyon ki nou met li Zedi Sen, i kapab ganny vre. Me Pak, nou bezwen selebre li sa zour, akoz Pak i en zour natirel, i ganny marke par li. Ou konnen pour dir Pak i ganny konte avek lalin? Toulezour, toulezan la, Pak i annan en dat ki lanatir, nou ganny konte avek plennlin sa. E fodre i mark sa zour la, en. Me par kont, i annan bann lafet ki ou kapab anvoye. Me lafet Pak, ou pa kapab sanz son dat. En? Parey Lapannkot. Alor, pour premye fwa dan lemonn, 2020, mon dir ou pou fer Pak e Semenn Sent an karantenn. Mon krwar mon pou fer Pak, premye Pak vre ki mon ti pase premye. E mon krwar i annan plis sans. I annan plis meaning. Ler nou selebre sa Pak vre la kot nou, la ki nou kapab prezan anmenn dan kominote, nou legliz, dan laparwas, wa. Me mon krwar i annan en problenm avek nou lafwa nou. Nou oubliye pour dir lafwa i en keksoz ki nou devret pe viv li dan nou premye kominote avan. E ler mon pe viv li, ou pe viv li, la nou zwenn ansanm pour nou form lakominote vizib parwasyal, wa. Me nou enn ler nou anvi viv sa lakominote parwasyal san ki nou premye kominote de baz pe viv lafwa. E sa lannen i rapel nou ki sa legliz, wa, ki sa lafwa. E mon osi aprann, Father Léon, ki i annan menm landrwa kot Labib i vann ki pour premye fwa apre bokou lannen Labib in fini. Petet ankor annan bann mesaz for par deryer, konmsi koze bann deeper meaning, letan nou pe vwar bann sitiasyon pe arive. Toutafe. Ankor la, Labib, vey byen, Labib i en liv kominoter, li, en. In ganny ekri an kominote, e ou konpran son sans ler ou pou lir li ansanm dan kominote, pa zanmen ou tousel. Pa zanmen tousel lir Labib. Akoz Labib i en liv kominoter ki met tou ansanm. E Lespri Sen pou travay dan kominote. Zezi dir, ler de ou trwa i reyini an mon non, la ki ou pou konpran sans Labib. Pa tay al lir Labib ou tousel, krwar ou pou konpran tou ladan, en. Non, met tou an kominote, en pti group, lir en pasaz, priye an silans e les Lespri koze. Akoz Labib i en liv vivan li, i pa en liv mor, en, i en liv vivan. Akoz Lespri Sen ki la dan nou lavi, i pe viv, en. Me petet la, avek sa bann sitiasyon COVID-19, kot dimoun i kot zot la, eski zot pa pe mazinen osi fer petet bann pti bout Bible study sou li, akoz i annan dimoun ki dezespere, dezespere avek sa sitiasyon lavi, i annan ki zot biznes, konmsi koze pe al dan en meltdown, pa konnen ki mannyer pou atake. Kot nou kapab vwar apre, konmsi koze, apard ki bann lanmor COVID-19, bann traka lavi osi ki pou pran lavi dimoun. Petet la bann moman osi kot nou bezwen ankor pli for, eski ou pe mazinen petet legliz fer bann pti bout Bible study, lev dimoun spirityelman, konmsi koze, tou koman dir, pa bezwen traka avek demen, les demen traka son prop lekor. Petet sa ki pou for pour ou ale, me pa tou dimoun ki konnen. Ou pe mazinen petet met sa, Non, me la i annan de keksoz la, i annan dimoun ki abitye fer sa. E bann dimoun ki abitye fer sa, pa trakase zot. Wa? Me i annan dimoun ki prezan ki pou al konmans fer sa. Savedir i annan de metod la, nou bezwen esey edik dimoun ki pou al konmans fer sa, ki mannyer akonpanny zot pour zot lir Labib, fer, mon konn en group ki fer Bible sharing kot li toule de semenn. En pti group dimoun ki zwenn, zot abitye sa, pa korona ki vin fer zot fer sa. Wa, be zot sa bann dimoun, zot konnen ki pou fer. Me i annan bann dimoun osi ki prezan, ki pou al dekouver lafwa, e kekfwa i annan en lot fason akonpanny zot, ki pa parey, wa, ki nou bezwen pran letan, met zot dan sa labitid, e tir zot kekfwa dan zot panik, met zot anpe, wa. I annan de lapros, mon krwar, mwan. E mwan, en dimoun ki'n text, i dir koumsa, Per Eric Léon, parfwa nou viv san pran kont ki nou annan en Bondye e ki nou annan en bi, e Bondye pe rapel nou bokou keksoz atraver sa sitiasyon korona, e byensir parey nou dir sa pe stand still ki lemonn i ladan. si nou pa ankor konpran, nou pa pou zanmen konpran. E dimoun osi pe demande si pou annan bann benediksyon delo beni pandan bann servis. Wi, benediksyon pou ganny fer dan legliz, si i annan pou fer dan lanmes. E mwan, nou, Sanmdi Sen, mon'n bliye dir zot, zot kapab osi met en pti bol delo, pour ki ler nou pe priye, nou fer nou siny de krwa avek nou delo kot nou. I annan delo avek labouzi. Sanmdi Sen aswar, kot nou, apre nou kapab, benediksyon, i vedir mon pe dir dibyen lo sa delo, mon pe konsakre li pour ki la i lav nou. Selman, korona, parey ou pe dir la. Korona, en mo laten ki vedir kouronn sa. Mwan, mon war li koumsa, mwan. War Bondye i anvi kouronn nou, li. I anvi fer nou vin lerwa. E se son plan sa. I anvi kouronn li. Lakreasyon, Psom 8, i kouronn nou. Mon fer zot vin en Bondye. Me enn fwa ki ou pa le sa kouronn la, ou pou ganny kouronn pikan ki ou met lo latet Zezi. Konpran? Ler nou refiz Zezi, nou pe donn li en kouronn pikan la. I vedir nou pa oule nou kouronn an or. Me ler ou pa le sa la, be i pou vin en kouronn lanmor. Konpran? Kouronn i annan en bon meaning li, en. I pa, korona la, i pou vin konmsi en curse, me pa bliye, i vin rapel nou ki Bondye i anvi vreman kouronn nou e, pour term kreol, i pa anvi kouyonn nou, i anvi kouronn nou. Konmsi i anvi donn nou, fer nou konn son laglwar, konn nou laglwar, en. E kekfwa sa i en rapel, vre, en gro rapel, pour nou pran nou kouronn de glwar, e aktyelman pour nou ganny sa kouronn, nou pou bezwen pas par kouronn pikan Zezi. Konpran? Nou bezwen pas par la akoz sa ki nou'n rezete, se sanmenm sa li menm pou sov nou. Gran zafer, i annan gran, gran leson anba la. Gran, gran. E legliz toultan pe dir sa, Labib toultan pe dir, bann dimoun saz toultan pe dir, me bann dimoun entelizan pa pe pran kont. Akoz zot pe tay deryer bann keksoz materyel, me nou pa pe rod lesansyel lavi ki sov nou, ki fer nou viv. E pandan sa bann letan la, kot nou pe viv, menm nou bann group, bann rezo sosyal, tou dimoun i fer referans avek le Psaume 91. Ki son pwisans sa, le Psaume 91, kot tou dimoun pe dir ou, you have to pray le Psaume 91, ou kapab fer li toulezour, demann ou proteksyon. Konmsi ki son pwisans par deryer, akoz i annan dimoun petet i kapab demande, be akoz mon pe, i annan dimoun ki pe zis fer li for the sake of fer li, me ki son pwisans par deryer? Annefe, tou psom i zoli li, en. Tou psom, ler ou lir psom nimero 1 ziska 150 la, i annan tou en parkour ladan. Premye psom, par egzanp, premye, sa dimoun ki met son konfyans dan Bondye, i parey en pye dibwa plante dan bor en larivyer ki pou donn son fri toulezour. Menm si move tan, menm si lasesres i pase, i pou kontinyen fleri. En, premye psom sa. Konmsi tou sa bann psom pe dir nou, be, met ou lafwa dan Bondye. Wa? Psom 50, pitye pour mwan, mon Dye, dan ou gran lanmour. Pa rezet mwan, pa, konpran? Me psom 91, li, i pli mark nou akoz i koz lepidemi ladan, wa? I kapab pas en fleo, me si mon anba ou lezel, i zoli sa, en? Anba lezel en dimoun, en. Bondye, si mon anba ou lezel, be nanryen pa pou tous mwan, i kapab tonm 1000 fleo. Kote drwat, kote gos, mon la, ou pe protez mwan, akoz mon anpe anba ou lezel, anba lezel Bondye. I en zoli psom ki nou devret konn par ker, nou devret medite, sirtou pandan sa letan. E toulezour dan nou lavi, en. Pa zis per bann sitiasyon arive pour nou koz pre ek Bondye. Psom 21, Senyer i mon berze. Menm si mon pas dan vale, dan fernwar lanmor, mon pa pou per, akoz ou la, ou baton i avek mwan, ou prepar latab pour mwan, ou vid delwil lo mon latet. Wi, mon pou reste dan lakaz Bondye toulezour mon lavi. Konpran? I zoli, en? E psom i bann kri limanite ki nou pe, konfyans limanite ki nou pe donn Bondye. Pour nou terminen, Father Léon, kwa ki ou ti ava petet dernyen konsey pour bann dimoun, la ki nou pe antre dan Semenn Sent, byensir pour nou vin pli pres, konmdir koze, repanti dan nou pese, refer nou lavi, repran sa sitiasyon, parey mon dir, sa viris, sa maladi, sa pandemik, pour nou readres en pti pe nou lavi, readres en pti pe nou kominote, revwar nou konman en imen, kwa ki nou ete, kwa ki Bondye in kree nou. E apre tou, malgre ki nou annan konfyans, si nou tour in arive, nou pou bezwen ale, ki mannyer nou prepar nou spirityelman, ki petet demen i ava mwan, demen i ava ou, me ki letan nou ale, nou pare, nou pa per lanmor. Alor, premye keksoz mon ti kapab dir, se atansyon, annou ekout byen bann lenstriksyon. Savedir, annou vin bann dimoun disiplinen. Disiplinen, sorti dan mo disip. Si ou en dimoun disiplinen, i dir ou, gard ou distans 2 met avek en dimoun, lav ou lanmen. I disiplin sa. Nou problenm nou, dan limanite, se ki nou pa bann disip. E en fwa ki ou pa disiplinen la, i pou ariv maler kot ou. Ekout bann disip, disip i vedir swiv en met, swiv en lord ki pa sorti kot ou. Pa fer sa ki ou le. E se sa ki pou fer ou gard ou lavi, wi, e gard lavi lezot tou. Si ou endisiplinen, ou pou anmenn lanmor osi dan lemonn, wi. Epi dezyenmman, sa retour lo nou. I moman kot mon pa rod dimoun, me mwan. I en bon, en tan favorab la pour nou poz en kestyon lo nou lavi. Kot mon sorti, ki mon ete, akfer mon bezwen viv, e lanmor, lasoufrans, lemal, ki vedir sa, pardon, rekonsilyasyon, en? Pour mon nesans, en, mon lavenir. Akoz mon bezwen defann mwan kont lanmor? Kwa ki annan presye dan mwan? Konmsi i annan en moman la, mon krwar ki nou bezwen ekout bann lotorite ki pe dir nou, me osi ekout nou leker, ekout Bondye. Epi pran swen osi avek bann ki pli feb, bann ki pe mor, annan sa konpasyon. Konpran? Sa i tous mwan, en. Yer mon'n lir en zafer lo, en dimoun in anvoy mwan en mesaz, mon krwar in pas Moris sa, en paran ki'n touy son zot fiy la, in bles mwan kantite sa. Mon'n plere konmsi mon pa'n kapab tenir sa. Sa, i en nouvel, fek pase, en. E konmsi annan konpasyon, savedir kapab plere pour maler lezot, konmsi. Konmsi, en, ki mannyer, mon pe demann mon lekor, ki mannyer en dimoun i kapab fer avek sa, en zanfan, konmsi. Konpasyon. Bann, i annan dimoun ki pe mor, i annan dimoun ki pa pe konpran sans lavi a moman la, en, ki per. Ki mannyer nou pou annan konpasyon, partaz zot lasoufrans, konmsi en pe parey Zezi in fer, en. E mon krwar sa i byen, byen enportan, sa moman pour nou, se sa solidarite. Solidarite, savedir nou tenir nou sa ki solid, epi nou tenir bann ki feb, pour fer zot solid zot osi, wi. Nou bezwen annan sa solidarite spirityel osi, wi. Wi. E tenir nou lo Bondye. E pour nou konnen, se annan bann dimoun ki nou osi, ki malad, zot pe ganny zot tretman, i annan bann ki an karantenn, en mesaz pour zot, reste for spirityelman. Mon kontinyen, mon lopital, ler mon emergency, mon kontinyen al, mon travay lopital, mon. Mon parwas lopital, mon kapab dir, en. E mon konpran, en, bann dimoun ki malad, sirtou la, bann dimoun ki pe mor, pandan sa letan la, difikilte pour fer servis lanterman, pour ganny antoure par lezot. E mon dir zot pa per, zot pa tousel. I annan dimoun avek zot spirityelman, menm si fizikman nou pa pe santi sa. Me limanite, bokou dimoun i dan lapriyer la, pe priy pour nou. Nou pa tousel. Non? Pa tousel. E finalman, ou krwar lemonn pou kapab ganny sa batay avek, kont viris korona? Me i dan nou lanmen. I dan nou lanmen, savedir nou annan en responsabilite, pa zis materyel, nou war pour dir ki nou bann lafors materyel, nou parey Tour de Babel la nou. Konpran? Tou nou kapasite pour nou fer nou wayonm ariv ziska kot lesyel, lo nou, i fel. Me nou annan dan nou en lot lafors osi ki nou inyore souvan. E sa lafors li, nou bezwen akeyir li, nou pa posed li, nou lafwa. Nou bezwen enbleman konn akeyir gerizon, lape, lagras Bondye, kado Bondye, ki pa sorti kot nou. Mon krwar nou pese, nou, se mank lakey. Nou orgeye, nou. En? E enn fwa ki nou konmans antre dan limilite pour nou akeyir le don de Dieu, la bonne santé de Dieu, le salut, salvation, la ki nou ganny sove. Hein? Bon, Father Eric, mon pou dir ou mersi pour vini ozordi bomaten, pour spirityelman, parey nou dir, lev moral nou bann dimoun, nou konnen bann sitiasyon ki zanmen nou'n deza fer fas avek, pour nou vwar nou pei dan lockdown, pour nou vwar lemonn dan lockdown, lemonn, mon pa apel sa lockdown, mon apel standstill, mwan. Dan lemonn lo standstill, pli gro lafors ki ou ete dan lemonn, kriy pli for, me Bondye i dir ou, mwan ki lo tronn, pa ou. Mon annan en pti limour, mon rakont, mon fek war sa dan en pti desen. Sa pti desen i montre solda pe vey tonbo Zezi. Epi Zezi i ouver latonm, Dimans Pak. Sa solda i dir li, "E, reste andan, i annan korona deor." Konpran? Sa solda i dir ek Zezi konmsi, "Pa sorti sa lannen 2020, i annan korona deor." Me Zezi pli for ki lemal, lanmor, konmsi, wa. E li ki, i bezwen sorti. I bezwen sorti pour li anmenn gerizon. Zour de Pak vedir sa nouvo soley. Sa laviktwar. Wi. OK, mersi bokou. Mon krwar nou ava renouvle nou ve la avek sa bann lafet Pak, bann lafet ki devan nou. E nou ava vin pli for, parey ou dir, letan nou de i zwenn, i annan bokou pwisans dan lapriyer e bokou lapriyer i ava anmenn sanzman avek byensir lafwa. Alor, sur sa not, mersi bokou pour vini. Pas en bon lazournen, have a blessed bann zour ki devan ou, e osi en bon lafet Pak. Mersi, ou osi parey, e mon swet osi lekip SBC e tou bann dimoun ki lo fron batay, mon avek zot dan lapriyer, en, ki i annan, nou priy pour zot, nou konpran, i annan bann dimoun pa pe dormi, zot dan enkyetid, i annan zot lavi dan risk, en, dan lemonn antye, i annan en kantite dimoun de bonn volonte, kekfwa zot bann dimoun, zot pa krwayan, me selman sa ki zot pe fer i presye. E mon avek zot, nou sakrifis i avek zot. E mon swet osi bonn fet Pak, bonn sezon de Pak, en. Nou konnen pour dir la, Pak i al ziska 40 zour apre Pak, Lasansyon, en. I annan 40 zour karem avan, 40 zour apre. Nou still an karantèn de zwa, mon krwar. Bonn fet, mersi.